Ubukele imbadu igama lami ndinguzweli nokhatywa namhlanje ke ndise NY111 eGugulethu eGoogs ke okanye kuba ufuna uyibiza ngesiFrench ijuju letwa eGugulethu kambe ke ndinenywewe yokuba ndisekhayeni elishushu ndikwa mama uLiziwe guest house bangaba ukufutshane eGugulethu okanye suka ngakhona uyakuyazi kodwa ba usuka khona uyakuyazi ke ngokuba utata uZwane nza ke ngicokole naye ngutata wekhaya tata uZwane mandikwamkele Siyabule. Unjani namhlanje tata? Hayi siyaphila ninjani? Siphilile Nkosi. Enkosi ngokusamkela kwikhaya lakho sivulele noqobo sithi hayi ndisebhizanyana kodwa wathi hayi ngenani kusekhaya nalapha. Hayi ndiyabule. All right. Tata uZwane khakwakuhambe nathi sikwi guest house iselokishini njalo nje wongena ngaphakathi akho ndidi kuwe uselokishini. Livele njani eliphupha? Wenza njani uze kubekho le guest house? Hayi ayindimi owaphuphayo. Ngumama inkosikazi yaphuphayo. Yiyo eyeza yathi hayi make sizameli ngelo xesha beniphangela. So ke wayizama umama ngeroom ezimbini. Kuthi kofumanise kuba sigcwele akhupha abantwana kule room yabantwana abathi mabayolala pha kuthi. Nalapho phansi kwemigudu ngoba kaloku sithe sangathi sifumana irumane ezithe xaxa kufumanise kuba ngoku kunzima funeka sifune ibhedi. Uphangela wena ngelixesha umama ezanele iphupha umama ubone ntoni ukunqongophala kwendawo zolala kwabatyeleli okanye uyibone eziba indlela enongenisa imali ethe kratya ekhaya? Umama wabona ukuthi hayi naye njengoba ebengumama ohlala endlini xa enothi enze lento at least noko angancedisana nomvuzo lo wam. Okay. Make size ke ngoku ekubeni into ba xa ndijonga lipomakazi elingo kwasesiXhoseni lipomakazi inkxaso uyifumene phi ke tatam nomama ukwenza lo msebenzi omkhulu kangaka? Zange ndiyifumane inkxaso. And uba ngaba ufuna ukwenza into yakho akufunekanga uzixhomeke enkxasweni ngoba ndayibona pha kum. Sazama ngayo yonke indawo sizama nasezibhankini kodwa zange sifumane inkxaso. Kulapho ndatshoyo ke umama wekhaya ndathi hayibo masizenzele ngoba into uba sijonga uba hayi phaya into iyanceda xa uvuna ishishini elincinci kuyanceda hayi zange sifumane tu. I'm proud to say that because yonke into yafuneka kuba siyisebenzele ukuba sisayisebenzazama nangoku. Uthe ukuyeka kwakho emsebenzini wathatha le peni uyifumene phaya ngokuba usebenza uthatha umhlala phansi endaweni yokuba uthathe umhlala phansi wayifaka ekubeni ba wenze lo msebenzi? Wena lapho ndasebenza kule company for 28 years. Kodwa njengoba ndikuxelela ndithi inkxaso yayingekho ndancama even lo madlanyana leyo ndandiyifumene ndabona uba better ndisebenzisele imali nalapho ndandithathe ichance ezinkulu because kukho abantwana abasafunda esikolweni kodwa ndayithatha lo mali leyo yepension yam ndayifaka apha. Uba ngoku ubona kunje omnye umuntu angacimba hayi noko ndandinayo imali zimali zokugqibela ndazifakayo ngoba ndibona uba noko lento iyazama. Ndivile xa sizawuqwela siqukumbele tata khawundichazele ngoba abantu abakuxhasayo apha inkxaso uyifumana phi yaye uyayazisa njani ebantwini i-guest house le? Bayandixhasa because into inye endivuyelayo futhi iGugulethu lesayibeka kwi-world map ngoba abantu abaza apha abasuki apha basuke Europe so beza ngobuninzi babo abanye basuke eGermany eNetherlands Scottish zilapha ama-French eza apha nawo asifumana ngoba agugulishe afumanise uba Liziwe's guest house useGugulethu so sayibeka ke iGugulethu kwi-world map emapini yam. Andizukuthi abantu bakuthi abasixhasi no
sibabiza bona xa sibabiza abanye ababhuki nobhuka bavele banqonqoze nje bathi sicela indawo so abo ke sithi sekusileha ngelaxesha sithi zi-walk-ins xa sibabiza ngabona abandixhasayo bayasixhasa more special nge-weekend andilali nge-weekend nangoku andikalali kufuneka ndilale ndenzela uba ndizokwazi uba ndiphinde ndithi qwa ngokuhlwa baphuma bengena bayaphuma bangena Mzwandile enkosi kakhulu ngexesha lakho tata. Ndiyabulela Mzwandile. Alright. Ukanti ke uvile ke ibaleka aba Zwane nawe ndiqinisekile unephupho nalo unento oyicingayo ufuna ukuyenza kodwa uthi uba uzana into endiyifundileyo kuye ukuba uzawulindela into yoba uzawufumana inkxaso emntwini elo phupha lakho uyayokutshona kunye nalo ngcono uphakame uzenzele.